قل هذه سبيلي ادعه الى الله على بصيره انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين pujisyukur kita ke hadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang kembali mencurahkan kepada kita rahmat taufik, petunjuk dan hidayah di malam yang penuh kemuliaan dan keberkahan ini kita kembali bisa mengkaji ayat Allah, mengkaji hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam terutama perihal pembahasan yang menyangkut tentang akidah kita tentang tauhid kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Salawat dan salam kita doakan kepada Allah Rabb kita agar senantiasa mencurahkannya ke Habib kita Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kau muslimin dan muslimat sidang jamaah salat maghrib yang diberkahi oleh Allah subhanahu wa ta'ala Tema terakhir kita jamaah kaum muslimin dari kitab At Tauhid di ضوء عقيده الامام al رحمه الله kita berbicara tentang penafsiran terhadap kalimat tauhid la ilaha illallah dari sana kita luruskan di pertemuan sebelumnya kalau kalimat tauhid la ilaha illallah ini bukan hanya menuntut kita mengucapkannya saja tapi lebih dari sekedar pengucapan Butuh ilmu Butuh yakin yang kokoh Butuh penerimaan yang sempurna Butuh keridaan dan ketaatan kita terhadap kalimat Tauhid Butuh cinta kita terhadap kalimat Tauhid Taslim Serah diri kita terhadap kalimat Tauhid menerima apapun konsekuensi dari kalimat tauhid yang kita namakan jamaah kaum muslimin dengan syarat la ilaha illallah ada berapa syarat? Tujuh, tujuh syarat. Kalau Syekh Hafid Al-Hakami dalam Ma'arijul Qabul, beliau mengatakan, Ilam rahimakallah, semoga Allah merahmati kalian tujuh syarat ini dengar dengan pendengaran kalian itu secara seksama pahami dalilnya kata beliau pahami maksudnya kemudian i'mal bimuktadaha amallah lakukan sesuai konsekuensi la ilaha illallah itu kalau itu kita lakukan kata beliau tafuz bisa'adatid daraini ad-dunya wal akhirah maka anda itu berhak bergembira berhak beruntung dengan kebahagiaan dunia dan akhirat apa itu kata beliau al ilmu al munafi lil jahl ilmu yang menafikan kejahilan wal -yakinu. yakin yang menafikan keraguan tidak ada lagi ragu setelah kita meyakini la ilaha illallah. Al ilmu wal yakinu wal qabulu. Penerimaan. Menerima konsekuensinya. Menerima majaa anillahi. Apa yang datang dari Allah kita terima ala muradillah sesuai yang Allah inginkan menerima apa yang datang dari baginda rasul ala muradi rasulillah sesuai dengan yang diinginkan baginda rasul terima walingkiatu patuh taat patuh lawannya isyan membangkang ada tuntutan-tuntutan la ilaha illallah kita terima kita taati tidak kita bangkangi. Wasidku dan harus jujur dalam penerimaan itu. Bukan keterpaksaan, bukan hanya untuk orang melihat, tapi jujur dari hati kita menerima la ilaha illallah dan konsekuensinya. Wal ikhlasu dan ikhlas. Ini kita sebutkan di pertemuan sebelumnya. Ini dipahami secara berurutan. Kalau Anda sudah punya ilmu, ilmu itu melahirkan keyakinan. Berarti, ilmu dulu. Ini kita duduk di sini untuk berilmu tentang "La ilaha illallah", supaya lahir keyakinan, makin yakin, ilmu tambah yakin, lahir penerimaan. Yang kita analogikan di pertemuan sebelumnya itu <coughs> seperti ketika anda butuh ahli bengkel untuk memperbaiki kendaraan anda yang rusak, kita cari informasi dulu, cari ilmu dulu, so yang tahun lalu siapa yang bisa memperbaikinya, si fulan. Kadangkala tidak cukup satu orang kita tanyakan, kita cari lagi orang kedua. Bagaimana si fulan, bengkel si fulan. Cari orang ketiga, bengkel si fulan, muncul yakin. Ketika sudah yakin, kita terima apa yang dikatakan oleh si fulan. Ini harus diganti ini, ganti itu, kita terima. Ini harus dibawa ke sini, patuh kita, Pak. Tidak kita bangkangi. Tapi kenapa ketika Allah suruh kita bangkang? Kenapa ketika Allah minta kita tidak mau menerima permintaan Allah? Kalau untuk tukang cukur apapun yang dibuat kita terima. Pak. Imat kita nyok IPGC lagi nyok Dia mengatakan bapa nanti minyak rambutnya diganti itu tidak sesuai dengan kepala bapa Jusit pak. Ini akibat dari ilmu dan yakin muncul cinta kita tidak mau tukang cukur lain hanya itu yang kita mau itu mahabbah kalau sebagian para ulama menambahkan syarat ke-8 baraah minasy-syirki wa ahlihi berlepas diri dari kesyirikan dan pelaku kesyirikan ini sesuai dengan makna ayat yang kita bacakan pada pertemuan sebelumnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Ibnu Asyam beliau bersabda man la ilaha illallah yang berkata la ilaha illallah wa kafura bima yu'badu min dunillah dan dia mengkufuri apapun yang disembah selain Allah ini yang dijadikan sebagai dalil syarat ke-8. Dengan itu, jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, kita lanjutkan untuk tema selanjutnya atau tema ketiga yang di sini pengarang kitab kita mengatakan al khawfu minasyirk. Ketakutan dari bahaya kesyirikan. Eh dapat tepat judulnya takut terhadap syirik. Kalau takut ini ada dalam hati kita sudah hilang selamat kita itu sebagai tiket jaminan di akhirat kita tidak kekal di neraka. Kalau anda takut syirik tidak kekal dulu masalah masuk nanti keluar. Bisa jadi, tapi tidak ke, kekal. Ketakutan terhadap syirik. Wa annahu a'zamu min hukukil ibad. Dan itu adalah hak Allah atas hamba terbesar. Syirik. Jangan syirik, Pak. Kadang-kadang kita tidak punya ibadah yang besar, Kuat ibadah seperti sahabat Pakinda Rasul. Kalau kata Syekh Albani rahimahullah, orang berjalan menuju Allah subhanahu wa ta'ala, ada yang seperti para sahabat lari dengan kuda-kuda kencang. Dia mencari Allah dengan kuda yang kencang. Tapi kita kata beliau, orang yang berjalan di jalan Allah itu kesulafah seperti kura-kura ibadah lehana apa sedekah tidak ada kita berlomba-lomba untuk bersedekah Kiamulil tidak juga kita berlomba-lomba untuk kiamulil tapi yang jangan pernah kita lakukan sebagai jaminan kita akan masuk syurga langsung atau tidak langsung jangan cirik pak anda tidak pergi umrah tidak masalah anda tidak punya bekal pergi haji, tidak punya masalah. Tapi kalau Anda cirik, selesai itu urusan Anda dengan Allah. wa cirka. Aku tinggalkan dia dengan syiriknya. Urus dirimu sendiri. Pikir hidupmu sendiri. Allah berlepas diri darimu ketika kamu melakukan kecirikan. La in asyrakta ya Muhammad faqad habita amalu kalau kamu syirik gugur semua amal ini jemaah kaum muslimin tema yang sangat besar yang hari ini kita berdakwah untuk menjelaskan tema ini tiba-tiba ada yang mengatakan untuk apa anda mendakwahkan syirik umat Muhammad ini tidak terjerumus lagi dalam kecirikan ada hadisnya itu. Rasul pergi dalam Sahih Al Bukhari. Salat jenazah untuk seorang ahli perang Uhud yang wafat. Selepas salat baginda Rasul kasih tausiah. Tiba-tiba beliau mengatakan, Leisa ashirku akhafu alaikum membadi. Aku tidak takut lagi kalian terjerumus ke dalam syirik. Karena mungkin kalian tidak terjemus lagi dalam syirik. Walakin antana fasufiha yang aku khawatirkan kalian berlomba-lomba terhadap dunia. Hadis ini diambil oleh banyak orang untuk berhenti berbicara tentang syirik. Umat ini enggak lagi syirik. Jaminan tidak syirik dari baginda rasul. Rasul mengatakan. Aku tidak takut kalian terjerumus ke dalam syirik. Karena umat ini tidak terjerumus lagi itu. Yang kibanta jawab. Saya tidak bawa hadiah, tapi minggu depan saya janjikan. Bagaimana kita jawab hadis itu untuk orang yang mengatakan umat ini tidak mungkin terjerumus ke dalam kesyirikan? So jawab. Pak. Silahkan Mas. Masya Allah. Salah satu jawaban mungkin. Yang Rasul jamin itu para sahabat. Akhafu alaikum atas kalian. Tapi dijawab juga itu. Karena terbukti ketika Rasul wafat, Rupanya ada juga orang yang pernah melihat baginda Rasul mur, murtad. Jawaban ini juga jawaban untuk mereka juga, karena terbukti ada yang murtad. Ini salah satu jawaban dari Ustaz tadi, Jazahullah. Yang Rasul tidak khawatir para sahabat. Yang model getahnya oke okay, bahan ayah nabi Kalau kita itu sangat khawatir baginda Rasul. Kalau kata Umar Ibnu Khattab intaqadul Islam Islam ini tali yang kokohnya itu tercopot satu-satu putus satu-satu man a islami wa lam ya'rifil ya jahiliyah Ketika ada orang muslim hidup dalam Islam tapi dia tidak mengenal jahiliyah Kalau para sahabat enggak takut lagi Rasul sallallahu alaihi wasallam setengah hidupnya dalam kesyirikan ketika datang tauhid datang Islam mereka langsung bisa membedakan ini Islam ini syirik Tapi yang dikhawatirkan oleh Umar orang seperti kita Pak lahir dalam Islam besar dalam Islam tidak pernah merasakan kesyirikan tiba-tiba kita hidup dalam Islam seperti itu tanpa ilmu Ketika kita melakukan kita berpikir syirik itu tauhid. Itu yang bahaya apa? Rasul tidak khawatir untuk para sahabat baginda Rasul. Tapi untuk yang lain Rasul sangat khawatir. Nampak kekhawatirannya belum wafat baginda Rasul yang beliau wasiati menjelang wafatnya, jangan kalian jadikan kuburku mes masjid. Jangan cirik di tempat kuburanku. Jangan solat di kuburku. Jangan mendoakanku di kuburku. Bukan mendoakan untuknya, tapi mendoakan dan menunjukkan baginda Nabi. Itu yang dikhawatirkan oleh baginda Rasul. Ini jawaban Ustaz salah satu jawaban. Kalau kata Imam Ibn Hajar dalam Fathul Bari, yang dijamin oleh baginda Nabi keseluruhan umat Muhammad tidak mungkin syirik tiba-tiba umat ini semuanya jadi ahli syirik itu tidak mungkin la yashtami ummati ala dhala dhalalah umat ini tidak mungkin berkumpul dalam kesesatan tidak mungkin itu yang dijamin kata Imam Ibn Hajar dalam Fathul Bari wa amma asaba ba'duna asyrik syirik itu sudah menimpa sebagian dari kita dan kita melihatnya kata beliau yang dijamin oleh Nabi semua kita jadi pelaku syirik itu nggak mungkin Alhamdulillah itu nggak mungkin karena umat ini masih ada hati-hati yang hidup jiwa-jiwa yang hidup tidak mungkin mereka ridha dengan kesyirikan tapi kalau menimpa sebagian kita kata Imam Ibn Hajar al Asqalani di dalam Fathul Bari itu terjadi dan itu kita saksikan. Makanya hadis seperti itu harus dikembalikan kepada pemahaman salafus saleh. Mereka yang paling tahu hadis baginda Nabi maksudnya apa. Jangan tiba-tiba mengambil hadis baginda Nabi kemudian menjadikan sebagai dakwaan untuk menolak ajaran baginda Rasul yaitu mengingatkan umat tentang bahaya kesyirikan. Ini perkara besar jemaah. Ini bahaya sekali. Awal mubiqat. Bahaya yang pertama. Kerusakan yang pertama, kesesatan yang paling besar yang pernah dilalui oleh anak manusia yaitu syirik. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala Dalam Quran surat An-Nisa 48 Inna Allah Ini tawkit. Sesungguhnya Allah La yakfiru bihi Tidak akan mengampuni yang mensyirikannya Ini ditawqid tadi Pak kita dalam gramatika bahasa ketika pembicara itu menggunakan kata ganti dia itu penekanan yang lebih kuat dibandingkan menggunakan kata ganti aku itu kalau seorang raja mengatakan aku perintahkan kamu pergi itu itu kurang kuat tapi ketika dia mengatakan raja memerintahkan kamu berangkat Nah, itu penekanannya lebih kuat. Dalam ayat ini Allah kuatkan dengan taukid inna sesungguhnya Allah menggunakan kata ganti dia, dia Allah tidak akan mengampuni yang melakukan kesirikan. Kalau kita pulang cuma dengan setengah ayat ini sudah cukup itu. tidak akan mengampuni yang melakukan kesyirikan. Ini kalau kita bedah secara bahasa. An harfun masdari yusyirikan. Fi'il dengan masuk an menjadi kata masdar. Posisinya, posisi penafian tidak diampunkan. Nakirah, kata yang tidak didahului oleh alif lam, berposisi pada posisi penafian itu memberikan arti keumuman semua bentuk kesyirikan tidak diampunkan Pak semua syirik kecil pendapat yang kuat kalau kata Syekh Islam Ibn Taimiyah tidak diampunkan syirik kecil Pak riya anda salat karena orang anda memperbaiki salat karena orang melihatnya itu tidak diampunkan tapi tidak mengekalkan dia dalam neraka syirik besar apalagi syirik kecil tidak diampunkan syirik besar apalagi umum mencakup semua kesyirikan syirik dalam rububiyah Allah tidak diampunkan ada orang yang menyeru, al, menyeru selain Allah. Dia meyakini ada pemberi rizki selain Allah. Dia meyakini ada yang bisa mendatangkan manfaat dan menolak kemudaratan selain Allah. Dia meyakini ada yang bisa menurunkan hujan selain Allah. Dia meyakini ada yang mengetahui perkara gaib selain Allah. Syirik terhadap hak hak ketuhanan rububiyah Allah tidak diampunkan syirik dalam uluhiyah Allah memperuntukkan salah satu ibadah bukan untuk Allah dia sembelih bukan untuk Allah dia bernazar bukan untuk Allah dia berpuasa bukan untuk Allah dia salat bukan untuk Allah syirik yang tidak diampuni syirik terhadap nama dan sifat Allah juga tidak diampuni yang meyakini Allah punya sifat seperti sifat makhluknya itu tidak diampuni syirik yang mengatakan Allah turun seperti malam seperti makhluknya turun syirik yang mengatakan Allah beristiwa di atas arasnya seperti makhluknya beristiwa syirik musyabbihah itu. Atau yang menafikan untuk Allah sifat Allah mu'attilah. Karena hakikat dari mu'attilah itu menyamakan Allah dengan benda benda mati. Yang mengatakan Allah tidak mendengar seperti benda mati yang tidak mendengar syirik. Tidak diampuni itu. Yang menafikan sifat keagungan Allah, nama kebesaran Allah syirik dan itu tidak diampuni Pak. ini maksud inna Allah la yaghfiru ayyush rakabihi wa yaghfiru maduna dhalika lima yasha jadi kalau selain di bawah syirik itu duna dhalik bukan sederajat dengan syirik atau lebih fatal dari syirik Anda berada di bawah masih Allah. Kalau Allah kehendaki Allah ampuni, kalau Allah kehendaki Allah hukumi Maka jangan naik level, Pak. Berhenti di bawah kesyirikan. Jangan melakukan yang setara kesyirikan atau bahkan di atas kesyirikan. Yang mengatakan bagi Allah tidak pernah mengutus Rasulullah, bukan syirik, tapi lebih besar dari Syirik Yang mengingkari Kenabian para nabi-nabi yang sudah disebutkan Bukan syirik Tapi kufur Sederajat atau bahkan lebih besar Dari syirik Ini tentunya lebih tidak diampuni Ini ayat ini jamaah kaum muslimin Penekanan dari Allah ta'ala Sesungguhnya Allah Tidak mengampuni disyirikkan dirinya dan beli Allah mengampuni apapun di bawah itu. Ini penting kata di bawah itu, Pak. In kuntam musliman 'ala nafsi kalau kita memang kadang kala tidak mampu menjaga jiwa dan nafsu kita melakukan kemaksiatan untuk Rabb kita, maka pastikan maksiat itu jangan di level syirik. Jangan di level syirik. Main aja di bawah itu, Pak. Terjerumus dalam maksiat taubat, istighfar. Allah ampunkan. Jatuh lagi dalam maksiat, Allah ampunkan dalam musnad Imam Ahmad. Ada hamba yang melakukan maksiat kepadaku kemudian dia beristighfar minta pengampunanku, Allah ampunkan. Dia ulangi Allah ampunkan. Dia ulangi Allah ampunkan. Dia ulangi Allah ampunkan. Sampai di satu titik Allah mengatakan, "If al-masyi'ta faqad ghafartu Buat saja sesuka hatimu. Kalau memang seperti itu kondisimu, setiap melakukan keburukan kamu bertaubat, maka lakukan sesuka hatimu. Tetap aku ampuni, Pak. Tapi jangan di level syirik. Level syirik sudah selesai. Di bawah itu Anda mau maksiat. Kadang-kadang kita malu dengan Allah, mursifu ala nafsi. Malu kita dengan Rabb kita. Ini kemarin sudah kita buat, ini kita buat lagi. Besok kita buat lagi. Tapi jangan pernah berputus asa. Setiap anda lakukan itu Allah mengatakan fakat ghafartulah ka aku ampuni, aku ampuni, aku ampuni. Jangan main dengan kesy Apa kata Allah? Wa man yusyrik billahi faqad isman azima yang mensyirikkan Allah dia sudah membuat kedustaan dan dosa yang besar ini harus dipahami betul-betul ada orang liberal hari ini yang berfikir kenapa syirik itu Allah haramkan apa Allah cemburu disekutui Apa Allah merasa disaingi? Atau Allah cemburu ketika ada hamba yang menyandingkan Allah dengan makhluknya? Dia berpikir pengharaman syirik itu untuk Allah. Bukan untuk Allah, itu untuk kita. Bukan untuk Allah, Pak. Mau Anda taat, semua penduduk makhluknya taat. Sedikit pun tidak menambah kekuasaan Allah. Mau kita maksiat atau sepakat kita memaksiati Rabb kita maka sedikit pun tidak mengurangi kekuasaan Allah. Syirik diharamkan untuk kita. Karena itu adalah kedustaan yang besar. Karena kesyirikan itu dalam ayat ini ada makna implisitnya. Kesyirikan itu menghalangi manusia dari jalan yang hak. dari tauhid yang benar maka zalimnya itu level tertinggi bang. hari ini kita bisa menyaksikan itu ada orang yang beranggapan kesyirikan yang dia, dia lakukan itu adalah ibadah orang mengikutinya berfikir kesyirikan itu ibadah akhirnya yang terjadi kedustaan itu menjadikan orang-orang terhalangi dari cahaya Allah maka Allah katakan di sini fakadiftara isman azima dia sudah melakukan kedustaan dan dosa yang besar datang hadis dari baginda rasul sallallahu alaihi wasallam hadis yang sangat sering kita sebutkan hadis muat ibu Jabal radhiyallahu ta'ala anhu qal kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin ufair jadi Mu'ad bercerita tentang kondisi beliau dengan baginda Rasul Pernah suatu ketika aku diboncengi oleh baginda Rasul Ibn Khazimah itu mengumpulkan ada 40 sahabat atau 45 sahabat Yang pernah dibonceng oleh baginda, baginda Nabi Yang menariknya itu bukan boncengan sia-sia Pak. Tadi pagi Anda bonceng dengan anak, tapi sia-sia. Dua jam bonceng. Satu pun hikmah, satu pun ilmu, satu pun nasihat, tidak keluar dari lisan kita untuk anak kita. Tadi siang Anda bonceng dengan pasangan Anda, setengah jam Anda berboncengan, tapi tidak ada satu nasihat yang bermanfaat. Rasul itu pernah memboncengi 45 sahabat, Semua sahabat itu diberikan ilmu yang luar biasa oleh baginda nabi. Salah satunya muat ibnu Jabal diboncengi oleh baginda nabi ala himarin di atas kele keledai dan keledainya bernama umfer. Ini tradisi baginda nabi memberikan nama untuk benda-benda yang beliau miliki bahkan kenderaan-kenderaan yang beliau miliki itu. Ini bentuk kasih sayang Rasulullah rahmatan lil alamin. Pedangnya dikasih nama, pelananya dikasih nama, kudanya dikasih nama, keledainya dikasih nama. Dan ini sunnah yang mahjurah. Satu sunnah dari baginda Nabi yang banyak dari kita mening meninggalkan. Nyatanya nan pabri Pak. Honda ke, -ke Honda aja. HP pun yang merek kalau kita kasih nama walaupun itu sekedar benda mati itu bentuk penghormatan kita terhadap makhluknya Allah saya rasa hadis Mu'ad Ibn Jabal akan kita selesaikan di pertemuan selanjutnya dengan izin Allah Subhanakallahumma bihamdika Syadu an la ilahi la anta asagfiruka wa atubu ilaih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh